АллахӀагара машар, къахетам, даькъала дар хилда шоана массанена, сога ладувгӀаш мел дагӀачарна. Тахан лаьрххӀа кура хьарс дилла аз. Кура хьарс ширача заман чухь вай ноаноша цӀай долаш, той дездеш, моттиг нийсъелча техкаш хиннай. Кураи хьаьри хила бокъо хиннай-кх цар аз кхетадечох. Маьре бахача Ӏуйлаш хиннай цар кура хьарс. Курал, хьаьрал юташ хиннай. Уж миштехьа йолаш, денал долаш нах хиннаб Коазой Ӏийсас, Дала ха яхийла цун, Базоркин Идрисас а, Чахкиев СаӀидас шоай дувцарашка чӀоагӀа хоза белгалдаьккхад. Кура хьарс мишта тӀатилла еза аьнна аьлча, вай мехка паччахьалкхе я 15 шу дездеш дар из. Зина яхаш яр Инаркиева, Дала гешт долда цунна, цун къахьегам латтар цига. Чукхеш, кура хьарсаш, эзалаш тӀа-тӀадаха, тӀаювха йиш я, хьажа йиш я аьнна оаха, цига цо аьлар тхога: бӀарзцӀаза къамал шин тӀелгаца лакхагӀа хила еза кура хьарса йист, аьнна. Вай къаман дукха ба яхь йолаш а, къамах а, меттах а дог лазаш а, вай мехка гӀулакха къахьегаш бола нах. Дала маьлехьа долда царна, Дала аьттув боаккхалба цар. Тахан аз а зӀамига дакъа лаца лаьрхӀад. Дукха ха йоацаш, цхьанне хетташ бӀаргадайна, гӀалгӀай йиӀий халхар хьехаш саг вовзий шоана яхаш, хеттар сона. Из санна кхы а хургба-кх хатта, дагабала безам болаш. Кхувш йоагӀача хана даь-нанас сайна даь хьехар дагадехар сона. Дала гешт долда цунна, чӀоагӀа яхь йолаш а, денал долаш а саг яр тха даь-нана. Цо оалар сога: хьай ловзара юкъе дӀатӀааьлча, цӀаккха а зӀамига сагагахьа букъ ма берзабелахь. Цо хьо дӀаяхийттача оагӀора мара дӀа ма гӀолахь. Ши бӀарг хьал ма лакхалахь. Борал тайжа а хилийталахь, аьле. Цу хана цо сайна хьийхар тахан аз шоана хьалхадоаккх. Нагахьа санна из ха безам болаш, сакъердам болаш саг